Кӑҫалхи 5 уйӑхра пӗлтӗрхипе танлаштарсан аварисен йышӗ 11% чакнӑ. Анчах кашни 8-мӗш инкек водительсем ӳсӗр пулнипе ҫыхӑннӑ. Ҫу уйӑхӗнче вара кун пек тӗслӗхсем уйрӑмах йышлӑ. 507 авари, 651 аманнӑ ҫын. Ку 5 уйӑхри кӑтарту. Чи хӑрушӑ аварисем машинпа хирӗҫ килекен ҫул ҫине тухнипе пулнӑ. Каҫӑсенче ҫынна таптанӑ тӗслӗхсем 17% чакнӑ. Ҫу пуҫланнӑ май вара транспорт ҫаврӑнса ӳкнӗ тӗслӗхсем ӳснӗ. 26 инкекре 8 водитель ӳсӗр пулнӑ, 10 ҫын вилнӗ. Ядринский районта ир инкек умӗккисем иртнисем пӗр дорожно-транспорт происшествийӗсенче ӗнтӗ хозяинсемпе пӗрле ӗҫе килеҫҫӗ, машина угонять тӑваҫҫӗ те, ҫантах опрокидни хыҫҫӑн иккӗн кӑна тата виҫҫӗн аманнӑччӗ. Порецкий районта ҫавӑн пекех тракторпа ӳпӗнсе кайнӑ хыҫҫӑн икӗ ҫын вилнӗ. Журналистсем Шупашкар администрацийӗн пуҫлӑхӗн ывӑлӗн айӑпӗпе пулнӑ аварие те уҫӑмлатма ыйтрӗҫ. Протоколсене ҫырнӑ, айӑпланакансем саккунпа килӗшӳллӗн явап тытӗҫ. Хутсене суда тӑратнӑ, терӗ республикӑн тӗп автоинспекторӗ. Ҫавӑнпа та личный состав пирӗн нацелить тӑваҫҫӗ, ҫак инкексене ирттерсессӗн ытларах пӑхас килет ашшӗ-амӑшсене. Ҫавӑнпа та хӑшта ҫӳреҫҫӗ вӗсен ачисем, мӗнле юлташсемпе дружить тӑваҫҫӗ, мӗнле машинӑсемпе вӗсем ҫӳреҫҫӗ. Ҫакна пула пӑхсассӑн ӗнтӗ ҫак инкексене упрама пулать. Ҫӗртме уйӑхӗнче республикӑра пысӑк уявсем йышлӑ. Ҫавӑнпа та ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн инспекторӗсен уйрӑмах сыхӑ пулма тивет. Ҫул йӗркине пӑсакансене асӑрхаттарма вӑрттӑн патрульсем малалла пулӗҫ. Автоинспекци ӗҫченӗсем ҫак ӗҫе федераци ҫулӗ ҫинче те йӗркелесшӗн. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Олег Якимов.